Creí que mi vida en Granada era un ciclo predecible de aceite sucio y sueños aplastados. Hasta que Antonio me miró con esos ojos que prometían incendiarlo todo. Fui a reparar el coche de un amigo. Pero su tío, Javier, cambió el plan con una sonrisa que olía a traición y a jazmín marchito. Y en ese instante, supe que el secreto que guardaba en mi pecho no era solo mío, era una bomba que nos arrastraría a todos al abismo de lo que Granada esconde bajo sus murallas. Me llamo Miguel. Tengo 32 años y vivo en el Albaicín. Ese laberinto de callejones donde el sol besa las paredes blancas pero nunca calienta el alma. Soy mecánico en un taller mugriento cerca de la Plaza Nueva. Rodeado de Ferraris oxidados y recuerdos que no paran de chirriar como un motor viejo. Mi vida es simple, madrugo con el alba. Huelo a gasolina todo el día y por las noches bebo solo en un bar de tapas donde los viejos me miran como si fuera un error de la naturaleza. No porque sea gay, eso lo sé desde que tenía 16 y besé a un chico detrás de la catedral en una procesión de Semana Santa. Sino porque en Granada, ser uno mismo es como reparar un Porsche con herramientas de lata, funciona. Pero siempre hay un ruido que te recuerda que estás improvisando. Antonio entró en mi taller un martes de julio. Con el calor pegajoso que hace que el asfalto se derrita y los hombres se quiten la camisa sin pudor. Era alto. Delgado como un ciprés. Con el pelo negro revuelto y una camiseta blanca que se adhería a su pecho como una segunda piel. Traía un viejo Seat Ibiza de su amigo. Un trasto que tosía humo negro cada vez que aceleraba. Es para Javier. ¿Mi tío? Dijo con una voz ronca que me erizó la piel. Extendiendo la mano. Su palma era cálida. Áspera. Como si hubiera estado cargando sacos de aceitunas en las colinas de la Alpujarra. Yo le estreché la mano más tiempo del necesario. Sintiendo ese pulso acelerado que siempre me traiciona. Javier. Su tío. El nombre me sonó como un eco lejano. Lo conocía de oídas, un hombre de 50 y tantos. Viudo. Dueño de una finca en las afueras donde cultivaba uvas para el vino que se vende en las bodegas del Sacromonte. Decían que era estricto. De esos que van a misa los domingos y juzgan con una ceja arqueada. Pero Antonio era diferente. Hablaba con un acento granadino puro, arrastrando las eses como si el viento del Genil se las llevara. Me contó que venía de Madrid, huyendo de un trabajo en una agencia de publicidad que lo había dejado vacío, y que ahora ayudaba a su tío en la finca mientras encontraba su camino. Yo asentí, fingiendo interés en el motor. Pero mis ojos se desviaban a la curva de su cuello, al sudor que perlaba su clavícula. Esa tarde, mientras desmontaba el carburador, Antonio se quedó rondando. Me trajo una cerveza fría de la nevera del taller. Y nos sentamos en un cajón invertido, bebiendo bajo el toldo raído. Hablamos de tonterías, del Festival Internacional de Música y Danza que acababa de terminar. De cómo el Albaicín se llenaba de turistas que fotografiaban nuestras vidas como si fuéramos postales. Pero entre sorbos, sus preguntas se volvieron afiladas. ¿Por qué un tipo como tú sigue soltero en esta ciudad de amores imposibles? Me dijo, con una media sonrisa que me dejó sin aliento. Yo me reí, nervioso, y murmuré algo sobre no encontrar a la persona adecuada. Mentira. La persona adecuada era él. En ese preciso momento, con el sol poniente tiñendo de naranja su piel morena. Al día siguiente, Javier apareció. Llegó en su Land Rover polvoriento, con el bigote gris recortado y una camisa de lino que gritaba dinero viejo. Bajó del coche con la autoridad de quien ha pisado uvas hasta sangrar.
Antonio me dijo que eras el mejor. Gruñó, inspeccionando el taller como si buscara defectos en mi alma. Yo me limpié las manos en un trapo sucio y le expliqué el problema, junta de culata agrietada. Nada que no pudiera arreglar en una semana. Él asintió. Pero sus ojos se detuvieron en mí demasiado tiempo. Había algo en su mirada. Un cálculo frío. Como si midiera si valía la pena invertir en un taller o en un hombre. Desde entonces, Antonio empezó a aparecer más. Al principio. Excusas, traigo las llaves que olvidé. Luego. Sin excusas. Solo él. Con una bolsa de churros calientes o un café solo de la plaza B&B Rambla. Nos escapábamos a la terraza del taller, fumando cigarrillos rubios mientras el tráfico de la Gran Vía rugía abajo. Me contaba de su infancia en la finca. De cómo Javier lo había criado tras la muerte de sus padres en un accidente de coche irónico. Pensé. Considerando por qué estaba allí. Mi tío es todo lo que tengo. Decía. Con una lealtad que me dolía. Porque yo veía cómo Javier lo ataba con hilos invisibles. Ayúdame con esto. Sobrino. No seas como tu padre. ¿Qué se fue? Antonio obedecía. Siempre. Con esa sumisión que lo hacía aún más irresistible. Yo. En cambio. Era un lobo solitario. Mi familia estaba en Sevilla. A un tren de distancia. Pero no hablábamos. Mi madre, devota de la Virgen del Rocío, me había dicho una vez. Borracha de manzanilla, hijo. Reza para que Dios te cure esa confusión. Mi padre ni me miró cuando se lo conté. Así que en Granada. Me había construido una armadura de silencio. Amigos. Sí, Raúl. El camarero del bar de la esquina. Que era vi y me cubría las espaldas, opaco. El electricista. Que bromeaba sobre esos maricones del Sacromonte. Pero nadie entraba del todo. Hasta Antonio. Una noche. Después de cerrar el taller. Me invitó a la finca. Javier está en una subasta de vinos en Málaga. Ven. Te muestro las vistas. Subimos por la carretera serpenteante hacia las colinas. Con el Seat reparado ronroneando como un gato satisfecho. La finca era un paraíso áspero, olivos centenarios. Viñedos que se extendían como venas púrpuras bajo la luna creciente. Y una casa de adobe con balcones de hierro forjado. Antonio me llevó al mirador, donde el viento traía olor a tierra húmeda y a jazmín silvestre. Nos sentamos en un banco de piedra. Hombro con hombro. Y el silencio se cargó de electricidad. ¿Sabes qué es lo peor de Granada?, murmuró él, girándose hacia mí. Sus ojos brillaban como el genil al atardecer. Que todo el mundo te ve. Pero nadie te mira de verdad. Sus palabras me golpearon como un martillo en el pecho. Extendí la mano, temblando. Y toqué su mejilla. Su piel era suave. Ardiente. Se inclinó. Y nuestros labios se encontraron en un beso que sabía a vino tinto y a libertad robada. Fue torpe al principio. Hambriento. Como si ambos hubiéramos estado sedientos durante años. Sus manos en mi nuca. Las mías en su cintura. Y el mundo se redujo a ese instante, dos hombres besándose bajo las estrellas de la Alpujarra. Con el albaicín como testigo lejano. Pero el beso no duró. Un ruido de grava crujiendo nos separó.
Javier. De vuelta antes de tiempo. Estaba allí. En la penumbra. Con una botella de Rioja en la mano y una expresión que congeló la noche. No dijo nada al principio. Solo nos miró. Alternando entre su sobrino y yo como si fuéramos ladrones en su viñedo. Luego. Con una voz baja y venenosa, entra. Antonio. Tenemos que hablar. ¿Y se fue? Dejando el eco de sus botas como un veredicto. Aquella noche. Antonio no me miró al despedirse. Me dejó en el taller al amanecer. Con un lo siento que pesaba como una losa. Y yo. Solo con el motor frío del SEAT. Supe que el plan había cambiado para siempre. Los días siguientes fueron un infierno lento. De esos que Granada reserva para los que se atreven a soñar. El taller se convirtió en mi refugio y mi cárcel, martillaba piezas con furia. Ignorando las llamadas de Raúl que me preguntaba por qué tenía cara de viudo reciente. Antonio no apareció. Ni una nota. Ni un mensaje en el móvil que vibraba solo con facturas de proveedores. Intenté distraerme con el bullicio de la ciudad, el aroma de las tortas de aceite en el mercado de San Agustín. El tañido de las campanas de la catedral que me recordaban procesiones pasadas donde había besado a escondidas. Pero nada borraba el sabor de sus labios. Ni la mirada de Javier. Que ahora me perseguía en sueños como un cuervo sobre los viñedos. Una semana después. Él volvió. No Antonio. Sino Javier. Entró al taller al mediodía. Cuando el sol cegaba las ventanas y el calor hacía que el aire oliera a goma quemada. Llevaba un traje gris impecable. De esos que gritan reuniones en el ayuntamiento. Y una carpeta bajo el brazo. Miguel. ¿Verdad? Dijo. Como si no recordara mi nombre de la noche fatídica. Extendió la mano. Y yo la estreché. Sintiendo el pulso de la rabia en mis venas. Quería agradecerte por el coche. Perfecto. Como nuevo. Su sonrisa era una máscara. Pero sus ojos oscuros, hundidos, me escrutaban como si buscaran grietas en mi armadura. Nos sentamos en la oficina improvisada. Un cuartucho con pósters descoloridos de Fórmula 1 y un ventilador que gemía como un moribundo. Me ofreció un cigarro puro. De los caros. Y hablamos de negocios. Estoy ampliando la finca. Necesito un mecánico de confianza para la flota de tractores. ¿Interesado? El sueldo que mencionó era el doble de lo que ganaba. Con bonos por horas extras y un coche de empresa. Era una oferta que cualquier hombre en Granada mordería: estabilidad. Respeto. Un pie en el mundo de los que importan. Pero yo oía el subtexto. Afilado como una navaja, cállate la boca sobre lo que viste. Y te doy un futuro. Dudé. El dinero significaba poder mudarme del piso húmedo en el Albaicín. Quizás viajar a Sevilla y enfrentar a mi familia con la cabeza alta. Significaba deudas pagadas. Noches sin hambre. Pero también significaba trabajar para él. Ver a Antonio a diario bajo su sombra. Lo pensaré. Murmuré. Y Javier asintió. ¿Satisfecho? Al irse, dejó la carpeta sobre la mesa: contratos. Planos de la finca. Fotos de la cosecha pasada. Entre las páginas. Una Polaroid cayó: Antonio de niño. Sonriendo con dientes de leche. Abrazado a un Javier más joven. Con el brazo protector alrededor de sus hombros.
El parecido era inquietante, Antonio era su reflejo suavizado por los años. Esa noche no pude dormir. El albaicín susurraba secretos, risas de turistas en las cuevas del Sacromonte. El lamento de una guitarra flamenca que se colaba por la ventana. Me levanté y caminé hasta la plaza de los Jirones, donde el viento traía ecos de moros y cristianos. Me senté en un banco, fumando un porro que Raúl me había dado para los nervios. Y dejé que las lágrimas vinieran. No por el rechazo, eso lo esperaba, sino por la traición sutil de Javier. Él no solo había visto el beso, lo había reclamado como una deuda. Y Antonio. Mi Antonio. Estaba atrapado en esa red de sangre y viñedos. Al día siguiente. Cedí. Firmé el contrato en su oficina de la finca. Un salón con techos altos y retratos de ancestros que me miraban con desdén. Javier me dio la mano con firmeza, bienvenido a la familia. Miguel. La palabra familia me revolvió el estómago. Antonio estaba allí. En la cocina. Pelando patatas para el almuerzo. Con ojeras que delataban noches en vela. Nuestras miradas se cruzaron un segundo, un rayo de anhelo. De disculpa. Antes de que bajara los ojos. Hola. Jefe. Murmuró. Y el título me dolió más que un puñetazo. Así empezó mi doble vida. Por las mañanas. Mecánico en la flota, tractores que rugían en los campos. Oliendo a tierra fértil y a aceite de oliva. Javier me trataba como a un empleado valioso, palmadas en la espalda. Invitaciones a catas de vino donde los invitados abogados de la costa. Políticos locales me preguntaban por mi ascenso meteórico. Yo sonreía. Asentía. Y bebía más de la cuenta para olvidar. Por las tardes. Cuando Javier se iba a sus reuniones. Antonio y yo nos cruzábamos en los cobertizos. Palabras susurradas, lo siento. Miguel. Él me crió. No puedo. Toques fugaces, un roce de dedos al pasarme una herramienta. Un abrazo rápido detrás de un olivo que sabía a desesperación. La tensión crecía como la vid en primavera. Yo veía cómo Javier lo controlaba, Antonio. Ve a la ciudad por provisiones. No te entretengas con distracciones. O peor, sobrino. ¿Has pensado en esa chica de la bodega? Es hora de sentar cabeza. Antonio se sonrojaba. Murmuraba excusas. Y yo sentía las uñas clavándose en mis palmas. Una noche. Durante una cena familiar, solo nosotros tres. Con gazpacho frío y cordero asado. Javier soltó la bomba. Miguel. Eres como un hijo para mí ya. ¿Qué piensas de Antonio? Buen chico. Su risa era un trueno lejano. Y Antonio se atragantó con el vino. Tosiendo hasta que las lágrimas le rodaron por las mejillas. Yo forcé una sonrisa, el mejor. Pero dentro. Ardía. Las semanas se volvieron meses. El otoño trajo lluvias que convertían los viñedos en barro pegajoso. Y con ellas. Mi paciencia se erosionó. Empecé a mentirle a Raúl, todo bien. Solo trabajo. Pero él lo notaba, una noche en el bar. Me acorraló, ese tío tuyo. Javier. Huele a problemas. Y Antonio. Joder. Miguel. Es él. Asentí. Y las palabras brotaron como un dique roto, el beso.
La oferta. La prisión dorada de la finca. Raúl me abrazó. Fuerte, sal de ahí. Coño. Antes de que te ahogues en su vino. Pero no podía. Antonio era mi adicción. Un veneno dulce que me mantenía atado. Nuestros encuentros se volvieron más riesgosos, un beso robado en el almacén de herramientas. Con el olor a metal y a su colonia barata, una noche en el mirador. Donde me confesó, te quiero. Miguel. Pero él. Él es mi padre. Mi todo. Sus palabras me destrozaron. Como competir con la sangre. Yo. El mecánico huérfano de afecto. Contra el hombre que lo había salvado de la orfandad. Entonces. Llegó la primera grieta. Una mañana de noviembre. Javier me llamó a su despacho. Estaba pálido. Con un sobre en la mano. Lee esto. Dijo. Y me tendió unas fotos, yo y Antonio. Besándonos en el cobertizo. Tomadas con teleobjetivo desde las colinas. No quiero problemas. Miguel. Renuncia. Y esto se queda entre nosotros. Su voz era calmada. Pero temblaba de rabia contenida. Yo sentí el mundo inclinarse, traicionado por un Lens. Expuesto como un criminal. Esto es chantaje. Susurré. Él se inclinó, es protección. Para él. Para la familia. Salí tambaleando. El barro chupándome las botas. Busqué a Antonio en la casa. Pero solo encontré su nota en mi guantera, vete. Por favor. No lo hagas peor. Lágrimas calientes me nublaron la vista mientras conducía de vuelta al Albaicín. El SEAT derrapando en las curvas como mi corazón. El invierno en Granada es traicionero, vientos helados que bajan de Sierra Nevada y te calan hasta los huesos. Disfrazados de brisa mediterránea. Regresé al taller viejo. Al olor rancio de gasolina y soledad. Pero nada era igual. Las fotos de Javier quemaban en mi mente. Un recordatorio de que el deseo es un lujo que no todos pueden pagar. Renuncié esa misma tarde. Por teléfono. Con la voz quebrada, no puedo trabajar para un mentiroso. Él no discutió, solo colgó. Dejando un silencio que pesaba como plomo. Antonio no me buscó. Pasaron días. Luego semanas. Y el Albaicín se convirtió en un laberinto de ausencias. Caminaba por la carrera del Darro. Pasando las teterías morunas donde habíamos planeado un té compartido. Y sentía su fantasma en cada arco. Raúl me arrastraba a bares del Realejo. Donde la gente bailaba sevillanas con copas en alto. Pero yo bebía hasta el olvido. Despertando con resacas que no borraban el vacío. Estás dejando que te rompa. Me decía mi amigo. Pasándome un bocadillo de jamón. Lucha. Miguel. O al menos. ¿Olvida? Olvidar era imposible. Una noche de diciembre. Con las luces de Navidad parpadeando en la plaza nueva como estrellas falsas. Lo vi. Estaba en un café de la calle Reyes Católicos. Riendo con un grupo de turistas su sonrisa. Esa que me había robado el aliento. Ahora dirigida a extraños. Me quedé en la puerta. Corazón martillando. Y cuando nuestros ojos se encontraron. El mundo se detuvo. Él palideció. Murmuró una excusa y salió. Miguel. ¿Qué haces aquí?
Su voz era un hilo. Frágil. Caminamos sin rumbo. Por el paseo de los tristes. Con el río Darro murmurando secretos bajo los puentes. Le conté todo, las fotos. El chantaje. La nota que me había destrozado. Él escuchaba. Cabeza baja. Las manos en los bolsillos de su chaqueta vaquera. Javier lo hizo por mí. Dijo al fin. ¿Sabe lo que dirían en el pueblo? La finca es todo lo que tenemos. Si se enteran que soy. Que somos. Lo perderemos todo. Sus palabras eran un eco de mi propia culpa. Pero también una excusa. ¿Y yo? ¿Qué soy para ti? ¿Antonio? ¿Un error que se borra con una nota? Se detuvo bajo un farol. La luz dorada tiñendo su rostro de sombras. Eres lo mejor que me ha pasado. Pero no puedo elegirte sobre él. No todavía. Me besó entonces. Rápido. Desesperado. Como si fuera el último. Sus labios sabían a café amargo y a lágrimas contenidas. Luego se fue. Dejando el frío de la noche envolviéndome como un sudario. Ese beso fue el principio del fin. O quizás el medio de un tormento que se prolongaba. Empecé a espiar la finca desde lejos, aparcaba el coche en un altozano y observaba con prismáticos prestados de Paco. Veía a Javier dirigiendo a los jornaleros con látigo en mano, metafórico. Pero efectivo. Y a Antonio a su lado. Sumiso. Cargando cajas de uvas como un Penélope moderno tejiendo y destejiendo su vida. Una vez. Lo pillé solo en el mirador. Fumando. Con la mirada perdida en el horizonte. Bajé. Impulsivo. Y nos abrazamos en silencio. Cuerpos temblando contra el viento. Te echo de menos. Susurró en mi oído. Cada noche. Rezo para que sea diferente. Pero no lo era. Navidad llegó con su carga de hipocresía, misa en la capilla real. Donde Javier y Antonio ocupaban un banco delantero. Fingiendo devoción mientras yo me sentaba atrás. Invisible. Después. En la finca. Una cena opulenta, pavo asado. Turrones de Gijona. Vino de la casa que embriagaba más que consolaba. Javier me invitó como amigo de la familia. Y yo fui. Masoquista. Con una botella de anís bajo el brazo. La mesa era un campo de minas, risas forzadas. Brindis por la sangre que une. Y Antonio evitando mi mirada como si quemara. En un momento. Cuando Javier se levantó por más vino. Nuestras manos se rozaron bajo la mesa. Un toque eléctrico. Un juramento mudo. Pero él retiró la suya rápido. Aterrorizado. No aquí. Articuló sin sonido. Yo asentí. Pero el daño estaba hecho. Javier volvió. Oliendo a bodega. Y notó la tensión. ¿Todo bien? ¿Sobrino? Pareces pálido. Antonio forzó una sonrisa, solo el frío. Esa noche. Dormí en una habitación de invitados. Escuchando el viento aullar como almas en pena. Y soñé con huir con él. Dejando Granada atrás en un Seat robado. Enero trajo la poda de viñedos. Un ritual brutal donde se cortan ramas muertas para que nazca lo nuevo. Yo ayudaba a Paco en reparaciones de maquinaria. Pero mi mente estaba en la finca. Una tormenta azotó la región.
inundando caminos y dejando la finca aislada. Llamé a Antonio desde una cabina, mi móvil, averiado por la lluvia. Y su voz al teléfono fue un bálsamo: ven. Javier está en Córdoba por negocios. La carretera está cortada. Pero yo te guío. Corrí bajo la lluvia, chapoteando en charcos que reflejaban relámpagos, hasta llegar a la casa empapado, temblando. Nos secamos frente a la chimenea, con mantas de lana y té caliente de hierbas. El fuego crepitaba, iluminando su rostro como un icono profano. No aguanto más, confesó, acurrucado contra mí. Cada día es una mentira. Te amo, Miguel. Pero el miedo. Lo callé con un beso profundo, explorando su boca como si fuera un mapa al tesoro. Nuestras manos se volvieron audaces, desabotoné su camisa. Trazando la línea de vello oscuro en su pecho, él me quitó la sudada camiseta, besando mi cuello con urgencia. Rodamos sobre la alfombra, cuerpos entrelazados. El calor del fuego nada comparado al nuestro. Fue sexo crudo. Necesario, gemidos ahogados. Uñas en la espalda. El ritmo de caderas chocando como olas en el Mediterráneo. Alcanzamos el clímax juntos, jadeantes. Y por un momento, el mundo fue nuestro. Pero el amanecer trajo claridad cruel. Esto no cambia nada, murmuró él, vistiéndose con prisa. Javier vuelve mañana. Yo lo miré. Desnudo aún. Vulnerable, cuando sí cambiara. No respondió. Me fui bajo la lluvia menguante, con el sabor de su piel en la mía y el corazón hecho trizas. Febrero fue un limbo de rutina rota. El taller languidecía, clientes escasos. Facturas acumulándose. Raúl me prestó dinero. Pero el orgullo me carcomía. Una tarde, Javier apareció de nuevo. No por negocios, sino por charlar. Se sentó en el mostrador, pidiendo un café solo. Sé que Antonio te echa de menos, dijo de sopetón. Me quedé helado. ¿Y tú qué sabes de eso? Su risa fue seca, lo crié. Lo conozco. Pero Granada no perdona escándalos. Mi hermana murió por uno, tuve que criar al crío solo. No dejaré que le pase lo mismo. Por primera vez, vi grietas en su armadura, ojos húmedos. Mano temblorosa en la taza. Era humano. Joder. Un hombre roto por pérdidas que lo habían endurecido. Déjalo ir, le supliqué. O déjame entrar. Él negó, no es tan simple. La finca es legado. Él es mi legado. ¿Se fue? Dejando el café intacto. Y yo me hundí en la pena. La primavera asomó con almendros en flor. Pero para mí era invierno eterno. Antonio me envió un mensaje. El primero en meses, encuéntrame en el mirador. Medianoche. Fui. Con el corazón en la garganta. Estaba allí. Fumando. Con una mochila a los pies. Me voy, dijo. A Madrid. No aguanto más. Lágrimas rodaron por su rostro. Ven conmigo. Dudé. El albaicín llamándome como madre ingrata.
Dame tiempo. Supliqué. Él negó, el tiempo nos mata. Se fue al alba. Besándome una última vez. Yo volví al taller. Vacío. Y supe que el silencio era el verdadero chantaje. La ausencia de Antonio fue como un vacío en el motor, el taller funcionaba. Pero con un traqueteo constante que amenazaba con pararlo todo. Pasaron semanas sin noticias, sus redes sociales. Silenciosas. Como si Madrid lo hubiera engullido. Yo me arrastraba por Granada. Un fantasma en sus callejones, compraba aceitunas en el mercado de la Alhambra fingiendo normalidad. Pero cada bocado sabía a ceniza. Raúl intentaba sacarme de quicio con bromas, vente a una fiesta en el Sacromonte. Coño. Que los gitanos curan el desamor con duende. Pero yo rechazaba. Prefiriendo noches solo. Mirando el techo agrietado mientras el genil susurraba mentiras de eternidad. Javier. En cambio, se volvió omnipresente. Empezó con llamadas, el tractor nuevo necesita una revisión. Pásate por la finca. Yo iba. No por dinero había rechazado sus cheques. Sino por masoquismo. Por oler el jazmín que aún llevaba su aroma. La finca había cambiado, viñedos podados. Listos para la vendimia temprana. Pero Javier parecía envejecido. Con arrugas que el sol no borraba. Me recibía con cortesía gélida. Hablando solo de maquinaria. Pero sus ojos delataban tormento. Una tarde. Mientras ajustaba el alternador de un John Deere. Soltó, se fue por tu culpa. Me erguí. Sucio de grasa, ¿mía? Tú lo ataste como a un perro. Se sentó en un fardo de heno. Encendiendo un cigarro con manos temblorosas. Por primera vez. Habló sin filtros, de la muerte de su hermana. Del accidente que lo dejó solo con un niño de 8 años, de cómo vendió su alma al vino para sobrevivir. Convirtiendo la finca en un imperio de espinas. Antonio era mi luz. Lo protegí de todo, de la pobreza. De los rumores. De sí mismo. Su voz se quebró, hasta que llegaste tú. Con tus manos sucias y tu verdad. Lo miré. Viendo no al tirano. Sino a un hombre ahogado en su propio legado. El amor no es posesión. Le dije. Déjalo volar. Él apagó el cigarro en el barro, demasiado tarde. Pero no lo era. Una noche de mayo. Con las procesiones de la cruz llenando las calles de incienso y tambores. Recibí una llamada. Número desconocido. Miguel. Soy yo. Su voz. Ronca por el llanto o el tabaco de Madrid. Me paralizó. Estoy en la estación de tren. Vuelve. No pregunté por qué, corrí al taller. Arranqué el SEAT y conduje como un loco por la A92. Con el viento azotando mi rabia. Lo encontré en el andén desierto. Mochila al hombro. Barba incipiente enmarcando ojos hundidos. Nos abrazamos con fuerza. Ignorando las miradas de un revisor somnoliento. No pude. Murmuró. Madrid es ruido. Pero sin ti es vacío. Regresamos a mi piso en el Albaicín. Un cuchitril con vistas a la Alhambra que ahora parecía palacio. Hicimos el amor con urgencia contenida, cuerpos lentos. Explorando cicatrices invisibles. Susurros de nunca más entre jadeos. Al amanecer. Con el sol filtrándose por las persianas rotas.
Planeamos, hablemos con Javier. ¿Juntos? Él asintió. Pero el miedo nublaba su mirada. Es mi tío. Mi sangre. La confrontación llegó un domingo. Tras la misa en San Salvador. Aparcamos el SEAT frente a la finca. Manos entrelazadas como anclas. Javier nos esperaba en el porche. Con una escopeta de caza al hombro no cargada. Pero simbólica. Expresión de tormenta. Vuelve a casa. ¿Antonio? Gruñó. Ignorándome. Mi amor dio un paso, no es tu casa. Tío. Es una jaula. Las palabras colgaron en el aire. Espesas como el calor andaluz. Javier bajó la escopeta. Pero su voz fue bala, te crié. Te di todo. ¿Y así me pagas? Con este pecado. La palabra me golpeó. Evocando sermones de infancia. Antonio se irguió, no es pecado. Es quien soy. Y Miguel es parte de mí. Javier nos miró. Alternando. Como si buscara un resquicio para negar. La gente hablará. La finca. Que hablen. Corté yo. Vende. Quédate con el orgullo. Pero déjanos vivir. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por un cuervo en un olivo. Javier se derrumbó en una silla. Cabeza entre manos, mi hermana me mataría. Lágrimas surcaron su rostro curtido. Antonio se acercó. Arrodillándose, no. Tío. Nos uniría. Lo abrazó. Y por un instante. Fuimos tres hombres rotos soldándose en el dolor compartido. Pero la paz fue frágil. Javier nos permitió quedarnos por ahora. Pero las tensiones bullían. Ayudaba en la finca. Reparando lo que se rompía. Pero sus miradas eran dagas. Antonio mediaba. Dividido. Y yo sentía el peso de ser el intruso. Una noche. Durante la vendimia. Con las uvas pisadas en lagares que olían a mosto fermentado. Javier me acorraló en el cobertizo. Si lo haces sufrir. ¿Te mato? Siseó. Aliento a vino. ¿Y si tú lo haces? Repliqué. Te ayudo a enterrar el cuerpo. El verano volvió. ¿Traicionero? Con calor que agrietaba la tierra y los corazones. Antonio y yo robábamos momentos, baños en el río Monachil. Donde el agua fría lavaba culpas, noches en el mirador. Planeando un futuro en Sevilla o Barcelona. Pero Javier vigilaba. Sutil, cerrando puertas temprano. Invitando amigos que miraban a Antonio con ojos de casamentero. La presión nos desgastaba, discusiones tontas, ¿por qué no le dices que pare? Escalaban a silencios helados. Entonces, el cáncer. Javier lo diagnosticó en agosto. Un tumor en el páncreas que el médico de Granada confirmó con radiografías frías. 6 meses. Quizás. Dijo. Pálido en su cama de hospital. Antonio se hundió, es mi culpa. Por irme. Yo lo sostuve, no. ¿Es vida? Pero dentro. El miedo nos devoraba. Javier rechazó quimio, prefiero morir en mi tierra. Volvimos a la finca. Un trío unido por la muerte inminente. Los meses fueron un calvario lento.
Yo cuidaba la finca. Vendiendo cosechas para pagar médicos privados, Antonio. Velando noches enteras. Cambiando vendajes con manos temblorosas. Javier se ablandó, historias de juventud. De amores perdidos, una novia en los 70. Abortada por la dictadura. Te entiendo. Miguel. Murmuró una vez. Con voz débil. El deseo es fuego. Quema. Pero ilumina. Sus palabras fueron un bálsamo tardío. Antonio floreció en el cuidado. Pero se marchitaba por dentro. Si muere, ¿qué queda? Me preguntaba en la oscuridad. Nosotros. Respondía yo. Besando su frente. Pero el duelo prematuro nos erosionaba. Octubre trajo la última vendimia. Javier. En silla de ruedas. Supervisaba desde el porche. Bebiendo vino diluido. Pisa fuerte. Sobrino. Gritó Antonio en el lagar. Riendo con esfuerzo. Esa noche. Colapsó. Lo llevamos al hospital. Donde el médico sacudió la cabeza. Antonio sollozó en el pasillo. Yo lo abracé, se va en paz. Javier murió al alba. Con Antonio a su lado. Murmurando, perdóname. El funeral fue en la catedral. Con viñateros y políticos fingiendo duelo. Yo estuve atrás. Invisible. Pero Antonio me buscó con la mirada, un lazo irrompible. La finca nos esperaba. Herencia y carga. Vendimos parte. Guardamos el alma. Pero el vacío persistía. La muerte de Javier dejó un hueco que ni el vino ni las lágrimas podían llenar. La finca. Ahora nuestra por testamento, para mi sobrino y su compañero. Garabateado con mano temblorosa. Se convirtió en un mausoleo de recuerdos. Antonio se hundió en el duelo. Trabajando los viñedos como si pisar uvas pudiera exorcizar el fantasma de su tío. Yo lo veía desde la distancia. Reparando tractores con manos mecánicas. Pero mi corazón gritaba, vuelve a mí. Las noches eran peores, dormía en el sofá del salón. Mientras él se encerraba en la habitación de Javier. Oliendo a linimento y arrepentimiento. Granada. Indiferente. Seguía su ritmo, el otoño pintaba las hojas de oro en el parque de la Alhambra. Turistas fotografiaban cuevas como si no albergasen almas rotas. Raúl vino un fin de semana. Trayendo jamón de jabugo y consejos duros, no eres su terapeuta. Miguel. Si no te elige. Vete. Pero irse significaba renunciar. Y yo era adicto a su sombra. El quiebre llegó en noviembre. Con la primera helada que blanqueó los olivos. Antonio había estado distante. Respondiendo con monosílabos. Evitando el mirador donde todo empezó. Una noche. Después de una cena fría, sopa de ajo y silencio. Explotó. No puedo. Gritó. Tirando el plato al suelo. Porcelana hecha añicos. Como nuestro frágil equilibrio. ¿Que no puedes? Exigí. Voz ronca por el pánico. Se volvió. Ojos rojos, ser yo. Sin él. Javier me crió para ser fuerte. No para. ¿Esto? Para ti. Sus palabras fueron un cuchillo, no rechazo a mí. Sino a sí mismo. Me lancé.
agarrándolo por los hombros, esto es amor. Coño. No un crimen. Pero él se zafó, retrocediendo hasta la pared. Sollozando, en Madrid. Lo intenté. Fui a bares. Besé a extraños. Pero volvía a Granada por él. Por la finca. Por el miedo a ser el maricón que todos susurran. La confesión brotó como pus, años de represión. De noches masturbándose con mi imagen mientras Javier roncaba al lado, de rechazar avances en la universidad por honrar la familia. Yo escuchaba. Destrozado. Viendo al hombre que amaba desangrarse en verdades. Entonces, ¿qué somos? Un sueño que se desvanece. Él cayó de rodillas. Abrazándome las piernas, no sé. Dios. Miguel. No sé. Lo levanté. Lo besé con furia. Probando sal de lágrimas. Pero el beso fue asfixiante. No liberador, terminamos en la cama. Follando con rabia. Cuerpos chocando como venganza contra el destino. Al final. Exhaustos. Él murmuró, necesito tiempo. ¿Solo? Él solo fue un exilio. Se fue a la cabaña en las colinas. Un refugio de pastores donde el viento aullaba como lobos. Yo me quedé en la finca. Ahogándome en rutinas, vendimia residual. Facturas de herencia. Llamadas de abogados que preguntaban por el compañero de su sobrino, con cejas alzadas. Raúl me sacó de paseo al Genil. Donde pescamos truchas en aguas cristalinas. Pero mi mente estaba en las alturas. Déjalo ir. Insistió. O te arrastrará al fondo. 2 semanas de silencio. Rotas por un sobre en el buzón, fotos viejas de Javier y Antonio. Con una nota, quémalas. O te quemarán. No eran chantaje, eran su forma de decir recuerda. Las quemé en la chimenea. Viendo las llamas devorar sonrisas inocentes. Y lloré por el hombre que había sido mi verdugo y mi suegro involuntario. Antonio volvió en diciembre. Demacrado. Con barba de náufrago y ojos claros como después de una tormenta. He hablado con un terapeuta en la ciudad. Dijo. Sentándose a la mesa de la cocina. Sobre mí. Sobre nosotros. Su voz era firme. Pero temblaba. Me contó sesiones en un centro LGBT discreto del Zaidín, confesiones de pánico. De amor reprimido. De la culpa que Javier le había inoculado como veneno lento. Quiero intentarlo. Pero despacio. Sin fincas ni legados. Acepté. Esperanzado. Pero el abismo estaba cavado. Vivíamos juntos. Pero separados, él en terapia. Yo en el taller ampliado con ganancias de la vendimia. Besos robados. Sexo tierno que curaba heridas. Pero discusiones acechaban. ¿Por qué no vendes la finca? Preguntaba yo. Es suya. Respondía. Nuestra tumba. Replicaba. La grieta se ensanchó en Navidad. Invitamos a Raúl y Paco a una cena modesta, langostinos a la plancha. Vino de la casa. Risas. Brindis por nuevos comienzos. Pero Antonio se tensó cuando Paco bromeó, con la herencia. Podríais iros a Ibiza. Maricones. La palabra. Dicha en joda. Lo congeló. Salió al porche. Fumando con furia.
Lo seguí, era una broma. No para mí. Siseó. Aún oigo a Javier, no seas débil. Esa noche. Durmió en la cabaña. Yo me quedé despierto, mirando estrellas que parecían indiferentes. Al día siguiente. Encontré su nota, necesito espacio. No me busques. El pánico me invadió, ¿otro adiós? Corrí a la cabaña. Pero estaba vacía. Su teléfono. Apagado. Granada se volvió enemiga, calles que lo escondían. Bares donde preguntaba en vano. Lo encontré 3 días después. En un albergue del Sacromonte. Rodeado de artistas bohemios que lo habían acogido. Estaba borracho. Riendo con una guitarra flamenca. Pero sus ojos estaban vacíos. Me perdí. Confesó cuando lo arrastré fuera. Pensé que sin la finca. Sin Javier. Sería libre. Pero el vacío. Lo abracé bajo la luna gitana, somos el vacío. Llenémoslo juntos. Pero el turning point fue ese, tocar fondo. Regresamos. Pero algo se rompió. Él empezó pastillas para la ansiedad. Yo terapia con un psicólogo del barrio que me hacía revivir rechazos familiares. El amor duele porque cura. Decía. Curaba. Sí. Pero sangraba. Enero trajo nieve a Sierra Nevada. Y con ella. Una decisión. Antonio vendió parte de la finca a un inversor catalán, por nosotros. El dinero nos dio aire, un viaje a Sevilla. Donde enfrenté a mi madre con «esto soy yo». Pero el fantasma de Javier acechaba. Una noche. En el mirador. Él confesó, a veces. Lo odio por atarme. Otras. Lo echo de menos. Yo asentí, yo también. El abismo nos había tragado. Pero empezábamos a trepar. Despacio. Con uñas rotas y esperanza frágil. La primavera de 2026 irrumpió en Granada con una ferocidad que reflejaba nuestro caos interno, tormentas que azotaban los viñedos. Dejando ramas rotas como promesas incumplidas. Antonio y yo navegábamos un matrimonio improvisado. Hecho de terapia conjunta en un centro del centro sur y noches donde el sexo era refugio. No celebración. La finca prosperaba con jornaleros nuevos, jóvenes de Marruecos que trabajaban duro sin preguntas. Pero nosotros nos deshilachábamos. Él soñaba con expandir agroturismo, viñedos y paz para otros como nosotros. Yo asentía. Pero veía trampas, más legado. Más cadenas. El clímax estalló en junio. Durante el Corpus Christi. Cuando las calles se alfombraban de romero y sal en honor a la hostia. Habíamos planeado una escapada a la costa tropical. Pero una llamada lo cambió todo. El abogado de Javier. Un tipo seboso de la abadía del Sacromonte. Llegó con papeles, una cláusula oculta en el testamento. La finca pasa a un primo lejano si no hay heredero legítimo, en 1 año. Legítimo, código para matrimonio hetero. Hijos. Normalidad granadina. Antonio se derrumbó en la cocina. Papeles volando como cuervos. Nos jode desde la tumba. Gritó. Voz quebrada por furia y pena. Yo lo abracé. Pero él se apartó, tú no entiendes. Esto es todo lo que tengo de él. La discusión escaló, ¿de él o de ti? Otra excusa para no elegir. Sus ojos llamearon, tú eres la excusa. Llegaste y lo destruiste todo.
Golpeó la mesa. Un vaso de cristal se rompió, cortándole la mano. Sangre goteó en el azulejo. Y yo corrí por vendas. Pero el daño era más profundo. Esa noche no dormimos. Él en el porche, fumando bajo estrellas indiferentes, yo en la cama, reviviendo cada beso como un crimen. Al amanecer, lo encontré empacando. Me voy a Barcelona. Allí hay comunidades. Libertad. Su voz era acero. Pero temblaba. Quédate, supliqué. Hablemos. Hablamos siempre. Y nada cambia. Dio un paso hacia la puerta. Mochila al hombro. Y algo en mí se rompió. No, dije. Voz baja pero firme. No te vas sin mí. O con excusas. Me interpuse, bloqueando la salida. Él forcejeó, apártate. Pero yo no cedí, lo empujé contra la pared. No con violencia, sino con desesperación. Mírame. Antonio. Míranos. ¿Esto es lo que Javier querría? ¿Un cobarde huyendo? Sus puños se cerraron en mi camisa. Y por un segundo, pensé que me golpearía. En cambio, sollozó. Colapsando en mis brazos, no soy fuerte. No como él. Nos hundimos en el suelo. Cuerpos entrelazados en un nudo de llanto y rabia. Lo eres, murmuré, besando su sien. Y yo te ayudo. ¿Hablamos entonces? De verdad, de miedos el suyo a la pérdida. El mío al rechazo, de sueños una vida sin sombras. Quizás adoptar. Plantar vides arcoíris. No fue ruidoso. No hubo gritos ni portazos, solo verdad cruda. Como pelar una cebolla hasta el núcleo. Decidimos pelear la cláusula, contratar un abogado LGBT en Madrid. Apelar como pareja de hecho. Pero más, él admitió. Por primera vez. ¿Te elijo? A ti. No al fantasma. Sellamos con un beso lento. En la cocina manchada de sangre seca. Que sabía a promesas renovadas. El proceso fue guerra, audiencias en el juzgado de la Plaza de la Caleta. Donde jueces de cejas fruncidas nos miraban como reliquias. Testigos, Raúl. Jurando nuestra unión, el terapeuta. Certificando sanidad mental. El primo. Un cretino de Córdoba con acento chillón. Gritó abominación, en el pasillo. Pero la ley. Lenta pero justa. Falló a nuestro favor en agosto. La finca era nuestra. Pero el clímax no terminó en victoria legal. Fue personal, Antonio. En la sala, tomó mi mano ante el juez. Besándola, esto es mi familia. El gesto. Pequeño. Fue terremoto. Lágrimas mías. Suyas, el primo se fue mascullando. Pero Granada. Testigo. Pareció exhalar. Regresamos a la finca cambiados. Plantamos un olivo nuevo en el mirador. Con una placa, por Javier. Que nos enseñó a soltar. El duelo se aligeró, fiestas con Raúl y Paco. Donde bailamos bulerías sin pudor. Sexo libre. Risas en la vendimia. Pero el clímax deja ecos, noches donde Antonio despierta sudando.
murmurando, perdóname, yo. Consolándolo. Recordando que el amor es batalla ganada a pulso. El año cerró con un otoño suave. De esos que Granada regala a los que sobreviven sus tormentas, hojas crujientes en el darro. Vendimias tardías donde el mosto fermenta con notas de miel y melancolía. La finca floreció bajo nuestra mano, agroturismo modesto. Con catas para parejas que buscaban refugio en los viñedos. Pero nosotros, Antonio y yo, éramos la verdadera cosecha. Terapia semanal se volvió quincenal. Pastillas reducidas, besos matutinos. No robados, sino derechos. Invitamos a mi madre a cenar un gazpacho reconciliador. Y aunque tartamudeó oraciones, abrazó a Antonio, si te hace feliz. Granada nos acogió a medias, susurros en el mercado, esos dos. Del viñedo. Ya sabes. Pero también guiños en el Zaidín, donde la comunidad LGBT pintaba murales de arcoíris en paredes blancas. Raúl se mudó cerca. Abriendo un bar para maricones con buen gusto, Paco bromeaba, sois mi familia disfuncional favorita. No todo era idílico. Discusiones acechaban, ¿vendes más tierra? No. Es nuestro. Y noches de duda. Cuando el fantasma de Javier susurraba débil. Pero las enfrentábamos, un paseo por el Albaicín. Mano en mano. Ignorando miradas, o sexo salvaje en el lagar. Riendo de mosto pegajoso. Un domingo de diciembre. 2 años después del beso prohibido. Nos casamos en el ayuntamiento. Con Raúl de testigo y Paco cantando mal una saeta. No hubo luna de miel lujosa, solo un viaje a la Alpujarra. Durmiendo en cuevas. Follando bajo estrellas como gitanos libres. Ahora. En el mirador. Con el genil serpenteando abajo como vena de plata. Antonio me besa el cuello, feliz. Asiento, como un motor nuevo. Él ríe. Y en esa risa, oigo el eco de Javier, no maldición, sino bendición tardía. La vida no es final feliz, es continuación. ¿Elegimos bien? ¿Pagamos caro? El jazmín responde. Perfumando el viento, vive. Ama. Sin arrepentimientos. Y nosotros. Lo hacemos.